President William Ruto nĩwavyaĩa ĩtheka kũthekeewa nĩ ũla waĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, aithingĩlĩla kana ũtongoi wake nĩwĩlũmĩtye na wĩ kĩthitonĩ kya kwaĩlya na kũalyũlya Kenya kĩ-maendeeo na kũtw'ĩka first world nation. Aineenea kĩlĩonĩ mbunge kya Samburu East, Ruto nĩwaweta kana ala meũvũthĩĩsya ndoto yake mayĩ na mĩvango na agenda nzeo kũtwaĩĩsya nthĩ ya Kenya na mbee. Meshack David nũkwambĩĩsya vilingi wa maũvoo. Ati mko kwa two term? President William Ruto nĩwavũthĩĩsye ndeto sya ũla waĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, aithingĩlĩĩla kana silikalĩ nĩyĩyumĩtye mũvangonĩ wa kumya Kenya kuma third world country kũvika kĩwango kya nthĩ ila siendeeye. Sasa nasikia wale watu wa ukabila, wale watu wa chuki, wale watu hawana maono, wale watu hawana mpango, wale watu hawana sera, wale watu hawana agenda, ati wanasema haiwezekani Kenya kutoka third world kwenda first world. President nĩwaelesye kana ala mena nzika na ndoto syake mayĩ na mũvango na kĩtumi kya vata kya kũtongoesya nthĩ kũvikĩĩa kũkwata maendeeo. Wale majamaa, mpango yoyote hawana, ya barabara hawana, ya stima hawana, sera, mpango, agenda. Aineena ndambũkanĩ yake ya maendeeo kaũntinĩ ya Samburu, Ruto nĩwaelesya kana kwĩana kwa nthĩ kũkaĩtwe nĩ ũũmwe na kwĩthĩwa na mũvango mũseo wa ene nthĩ mayo. Aimatũla mũtĩ atongoi ma ngalĩko ya ũlei kwa kũvũthĩĩsya mĩvango yake, aithingĩlĩĩla mayĩ na mũvango o na ũmwe wa kũtethya Akenya. Kenya hii haiwezi kubadilishwa kwa maneno ya bure, siasa duni ya ukabila na chuki na migawanyiko na mambo ya kisirani na hasira. Kenya inabadilishwa tukijenga barabara vile tunataka kujenga hapa. Kenya inabadilishwa tukiunganisha stima kwa manyumba yenu, watoto wenu wakisoma, tukipanga mambo ya matibabu. Hiyo ndio Kenya inabadilika. Tunaelewana? Wale majamaa wengine hawana mpango yoyote. Kazi yao ni ukabila na chuki. Akili yao inaishia kwa kugawanya shares ya serikali. Ati mnasikia ati wanaume tano wanaenda kuketi chini, ati wanagawa serikali ya Kenya, ati wewe chukua 50%, wewe chukua 10%, wewe chukua 20%. Mimi nataka niwaambie wale, serikali si yenu bwana. Serikali ni ya hawa wananchi wote, hawa ndio wenye serikali. Wacheni akili ndogo. President nĩwaweta kana atongoi aa ma ũlei mayaĩsa kwĩkĩĩa watho wake wa maendeeo vau mbeenĩ, o na kũyu maikwĩkĩĩa kana nthĩ ya Kenya yĩendee nesa kĩ-ũkwati. Nyinyi hamukuamini chochote tuliwaambia tutabadilisha Kenya. Hata saa hizi hamuwezi kuamini ya kwamba we can move our country from a third world country to a first world country. But we are going to shock you. We are going to surprise you because Kenya in our lifetime is going to move from a third world country to a first world country because we have the plan, we have the vision, and we have the resources to do it. Nyinyi hamuna, ama namna gani bwana? Si tunaelewana? Si walituambia haiwezekani kupunguza gharama ya maisha? Si walituambia haiwezekani turahisishe mambo ya elimu? Si walituambia haiwezekani mambo ya afya? Si walituambia haiwezekani mambo ya housing? Imewezekana, haijawezekana? Hii ya first world mpaka, kutoka third world mpaka first world itawezekana ama haitawezekana? Mimi najua itawezekana kwa mapenzi ya Mungu, kwa kura zenu, support yenu na kwa umoja wetu. William Ruto, AKA Githinji. Ũneeni wake ũũka mũthenya ũmwe ĩtina wa mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua kũmũtũla mũtĩ kumana na watho wake wa kũtw'ĩkĩthya nthĩ ya Kenya First World. Vala aineena mũthenyanĩ wa ĩyoo kanisanĩ wa PCEA, Kayole Gachagua waisye kana nthĩ yĩendeeye naĩ, na kwasya kana ndoto ya Ruto ya kũtw'ĩkĩthya nthĩ ya Kenya First World katĩ wa myaka 20 kũvika myaka 30 ndyĩsa kwĩanĩĩa kumana na ũtongoi mũthũku ũla wĩ vo. Na mimi nasikia Ruto akisema ati ako na mpango ati ya kufanya Kenya to be a first world country. Ni muongo, si muongo? Unasema sisi tuko na akili ndogo. Unatudharau sana. Kama within 3 years, kazi yote Kibaki alifanya ya masomo umeharibu. Kazi ya matibabu Uhuru Kenyatta amefanya umeharibu. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nĩĩtwa Meshack Nzei wa David.